No hais rau nim no me npab ne, hais yuav cov hais lawv, lawv yeej tso kom ntaus na, lawv yeej hais kom ntaus na. Lub niam muaj niag pim dab tsi? Lub niag pim quav yeeb nkaus yuav muaj dab tsi thiab. Niaj hnub niaj hmo mas muab tej khoom mas muab noj noj mas Niag pob kws no, yog tas pob kws, tus sab. Hnub no thib 24 na, thib 24, lub sij hawm thaum 10 moos tawm na. Tus no na tub nkeeg tsis ua liaj ua teb li, tub sab noj tub sab haus xwb. Lawv muab ntaus tau tsis tas yog pob kws cov no. Pom kiag kab no, ntuag kiag kab loj loj. Tso qhov YouTube sawv daws saib pom yog tub sab zoo no no. Tau xav mas o kiag lub pob. Coob coob sawv daws saib. Sawv daws tuaj saib zoo zoo. Tus no. Tsis mus tub sab na.